mukama Yezu, bose bagaterwa iteka rihambaye. Vyongeye muri bo nta numwe yari nica kenye. Harimo abatunzi bafise imirima canke inzu, bakabigurisha hanyuma bakazana ivyavuye mu byo baba bagurishije, bakabishikiriza abatumwa, nabo bakabigaburira abaraho bose, umwe akaronka ivyo akeneye. Na Yozefu umwe abatumwa batazira Baranaba, kuvuga umwana w'Umukiza, umulevi yaturuka mu bushipure, abonye afise umurima arawugurisha, azanira ikiguzi abatumwa. Iryo ni ijambo ry'Imana. Ndushimira Imana. Bakristo bavukanyi, bwa mbere mwebwe turi kumwe ngaha, turiho dusangira igisabisho n'abakristo badukurikira ku nsamirizi y'umuvyeyi wacu Bikira Mariya. Ashaka gusubiramwo iri jambo kugira ngo mutima mweranda w'Imana anyengetereze mu mitima yacu, riheze ritunyure, riduhindure, maze rimaze kuduhindura duhindure natwe bene wacu, gutyo tube abatumwa tumurikiwe n'iri jambo ry'Imana, tube abatumwa turongowe na mutima mweranda. Abari bamaze kwemera bose bari bahuje umutima n'umushaha, kandi muri bo ntawagira ngo ari n'ivyo atunze gwiwe, vyamara vyari vya bose. Nuko rero abatumwa bagira ubukuru bwinshi mu gushingira intahe izuka ry'umukama Yezu, bose bagaterwa iteka rihambaye. Vyongeye muri bo nta numwe yari nica kenye. Harimo abatunzi bafise imirima canke inzu, bakabigurisha hanyuma bakazana ivyavuye mu byo baba bagurishije, bakabishikiriza abatumwa, nabo bakabigaburira abaraho bose, umwe akaronka ivyo akeneye. Na Yozefu umwe abatumwa batazira Baranaba, nukuvuga umwana w'Uruhoza, umulevi yaturuka mu bushipure, abonye afise umurima arawugurisha, azanira ikiguzi abatumwa. Iri jambo ry'Imana duheje kuzirikana riri mu kigabane ca 4 mu gitabo c'ibikorwa vy'abatumwa. Turashobora kandi kurisanga mu kigabane ca 2 muri ico gitabo c'ibikorwa vy'abatumwa nyene, kuva ku karongo ka 42 gushika ku 47. Icivugo c'uyu munsi bwira gatandatu ni iki ngo: abari basangiye ukwemera basangira n'itunga. Ndasubiramwo, abari basangiye ukwemera basangira n'itunga. Benshi ubo turiko dusangira igisabisho badukurikira ku nsamirizi y'umuvyeyi Bikira Mariya, abandi nabo basangira igisabisho natwe mu bibanza bitandukanye. Kandi ashaka kuvuga amaparuwase, amashure y'itabariro, amashure y'uburaro ku banyeshure, imibano y'abihebeye Imana, mu mabohero, mu mavuriro n'ahandi. Abandi nabo ari mu mihari n'imigwi y'ubutumwa bwa Ekleziya, abandi nabo mu mibano rukristo, amafraternite n'ahandi. Abandi nabo kandi bakuriye mu migwi n'imihari y'ubutumwa, ubu naho batoba bakiri muri iyo mihari canke muri iyo migwi. Naco gituma rero tuja kurabira hamwe uruhara rw'imibano rukristo, imihari n'imigwi y'ubutumwa mu gukomeza urukundo n'ubumwe. Ntitwibagire icivugo nyamukuru ca kino gisabisho cacu twatanguye, kivuga giti: nimurabe ingene ari vyiza kandi bihimbaye kubana nk'abavukanyi mu bumwe. Kicivugo tugisanga mu Izaburi 133. Iyi Zaburi baratwibukije ko ari y'umwami Dawudi. Umwami Dawudi yarakunda kuririmbira Imana. Kenshi imbere mu kuririmbira Imana akoresha ibicurarangisho. Dawudi agira ati: kubana nk'abavukana mu bumwe bimeze nk'amavuta amuga neza basiga ku mutwe, agaheza agashungurukira ku bwanwa bwa Aroni no ku mubuga w'ivyambagwa vyiwe. Agira ati: kandi kubana mu bumwe bimeze nk'urume rw'umusozi Herimoni rushungurukira ku misozi ya Siyoni. Isiguro y'iyi Zaburi
twarayumvise ku munsi wa mbere dutangura igisabisho cacu c'iminsi 9. Amavuta basuka ku mutwe agaseseka agaheza agashungurukira ku bwanwa bwa Aroni no ku mitamana yiwe, ni wa munezero n'ubwiza biva ku Mana, maze bikadushariza kuva mu buto gushika mu busaza. Uko imvyaro zigenda zirakurikirana, urumenago rw'umusozi Herimoni rushungurukira ku misozi ya Siyoni twarumvise ko rusigura imihezagiro itemba iva mu ijuru igashungurukira kuri ekleziya n'abana bayo. Mu nkuru nziza dushikirizwa na Matayo Mweranda mu kigabane ca 5, Yezu arabwira abigishwa biwe ati, ni mwebwe munyu w'isi kandi ni mwebwe muco w'isi. Iri jambo Yezu abwira abigishwa biwe riraba cane cane abahurikiye mu mibano rukristo, imihari n'imigwi y'ubutumwa. Cyo gituma rero uruhara rwabo mu gukomeza urukundo n'ubumwe ari ntasubirizwa. Muti none urwo ruhara rumeze gute, ruboneka gute? Twarazirikanye kuva mu ntango ya kino gisabisho ko bihimbaye ku bana nk'abavukana mu bumwe bw'abana b'Imana. Ivyo navyo twama tuvyigishwa iyo dukoraniye hamwe nk'abasangiye ukwemera nko ku minsi y'Imana n'indi minsi iyo tugiye gusenga. Iyo myanya ntikwiye na gato. Kubana mu bumwe nk'abavukana turakeneye kuguma tuvyibukanya, kuko na Yezu yarabishimitse ko aho asezera abiwe abasabira kubana mu bumwe, akabasabira kugira urukundo. Pawulo Mweranda nawe ati, muri vyose mugendere urukundo n'ubumwe, kuko ari ryo ragi ry'abakristo. Imihari n'imigwi y'ubutumwa hamwe n'imibano rukristo biraheza bikatubera ikibanza ciza co kubandanya tugaruka kuri iryo jambo, kubana mu rukundo n'ubumwe. Si kwigishanya gusa, tubivuga mu majambo, abahurira muri iyo migwi no muri iyo mihari baraheza bakagerageza kugendera ivyo bigisha mu kwerekana urukundo hagati yabo, bafashanya mu bihe vyiza n'ibihe bitari vyiza. Baragerageza kwigana abakristo ba mbere mu vyo gusenga no mu bundi buzima, nk'uko twavyumvise mu gitabo c'ibikorwa vy'abatumwa. Eka mbere bakanasohoka ntibagume bitwararikana hagati yabo gusa, kuko aha Yezu aca tugira ati, n'abapagani ari abapagani barakundana hagati yabo, bagiranira neza hagati yabo. Barakora rero ibikorwa vy'urukundo n'ikigongwe bataravye abo babikorera. Ntibaraba idini, ntibaraba umuhari, ntibaraba umuryango, nta ntara, nta bwoko, eka nta kintu na kimwe baraba. Baraba ko bariko babikorera ikiremwa muntu gusa. Gutyo rero baba babaye umuco w'abandi nk'uko Yezu Kristo abidusaba. Hariho rero abakristo bamwe bashobora kwibaza ko kuja mu mibano rukristo, kuja mu mihari n'imigwi y'ubutumwa ari uguta umwanya. Ego hariho benshi bavyibaza ko gufata umwanya wo kuja guhura n'abandi mu gusangira agasabisho mwongera muyaga ivy'ubuzima rukristo ari ivy'imburakimazi zidashaka gukora. Hariho mbere aho usanga ibintu nk'ivyo bavyitirira abana n'abagore, ko ari bo kuja mu mihari, ko ari bo kuja mu mibano mito mito, ko ari bo kuja mu migwi itandukanye y'ubutumwa bwa ekleziya. Abagabo nabo bakaba bo kuja mu birabo kwironderera urwagwa n'impeke. Abandi nabo bagata umwanya baja kuyerera mu mabarabara, baja mu marigara. Abandi nabo baba abagabo canke imisore n'inkumi bataye umurongo, bakirirwa kwibarabara bicaye ataco bihereza atari gukina ikarata n'akamari. Gutyo bakaba babuze vyose, kuko babura ico bamarira imiryango n'ico bimarira bo nyene, bakongera bakanahomba ivyiza abandi bagabanira muri ya migwi itandukanye dusanga muri ekleziya. Abanamba rero abaje mu mibano rukristo canke mu migwi n'imihari ntibaba babuze ico bakora canke ntibaba bagiye guta umwanya. Umuntu muzima azi ko ivyo afise vyose abikesha umukama, araheza akamenya ingene aringaniza neza umwanya wiwe. Hakaba umwanya wo gusenga,
umwanya wo gukora kugira ngo yikenure, hakaba kandi n'umwanya wo kuruhuka. Benedikito Mweranda niwe yakebuye abihebeye Imana bo mu gihe ciwe ko babwirizwa kuringaniza umwanya wabo, bakawuringaniza neza. Hakaba umwanya wo gusenga, umwanya wo gukora n'umwanya wo kuruhuka. Kubera umunsi ugizwe n'amasaha 24, Benedikito Mweranda yahanura abihebeye Imana ko bafata amasaha 8 yo gusenga, bagafata amasaha 8 yo gukora, bakongera bagafata n'amasaha 8 yo kuruhuka neza kugira ngo bashobore gukora kandi kugira ngo bashobore no gusenga neza, kuko n'umubiri uradufasha gusenga, kongera kudufasha iyo turuhutse tugaheza tugakora ibitonze neza. Uwatwandikiye Zaburi ya 49 aratwibutsa ko amaronko menshi abantu birukira akabibagiza mbere n'Imana, aziba amatwi ya muntu akamubuza kumva Imana, akamuyobeza ubwenge agasigara ameze nk'ikizeze. Kuja gusengera hamwe n'abandi ntibisigura ko umuntu aba ariko arahunga gukora. Abakristo ba mbere twumvise mu gitabo cy'ibikorwa by'abatumwa, icabaranga nk'uko tubibona cane mu kigabane ca 2 kwari ukuja hamwe bakigishwa n'abatumwa, bagasangira igisabisho, bamanyura umukate. Nibi tugira twebwe uyu munsi gihe duhurira mu nkuka ya misa, ngo bama mu ngoro y'Imana imisi n'iyindi. Ariko kandi tuvyumve neza, ntibatubwiye ko barara mu ngoro y'Imana nk'uko hariho abashobora kwitwaza gusenga bagatana ibikorwa abandi. Umuntu akaja kwisengera mu mutwenzi wa kare, hanyuma agasubira imuhira ku mugoroba. Bamubaza ngo nari mu mubano rukristo, nari mu nama y'umuhari, nari muri korale gutegura indirimbo, canke nariko ndasenga, nimureke kungora. Bakitwaza ibyo gusenga kugira ngo bahunge ibikorwa canke bigire mu bindi. Abakristo ba mbere ari nabo twigana ubu, twumvise cari kibatunze iruhande y'ijambo ry'Imana bama bazirikana. Twumvise ko muri bo atawarakenye, kuko ngo harimwo abatunzi bafise imirima n'amazu. Mu yandi majambo bavuye gusenga baca baja mu bikorwa kwikenura. Paulo Mweranda turazi ingene dukebura agira ati udashaka gukora no kujya ntakajye, mw'ibaruwa rya 2 yandikiye Abanyatesalonika. Turashobora rero kwemeza icese ko mu gikorwa cyo gukomeza ubumwe n'urukundo, imihari n'imigwi y'ubutumwa ifise uruhara rudasanzwe, naho nabo nyene bishika bakagira ibibacanishamwo, kanatsinda ababipfa n'ababisangiye nkuko twabizirikanye muri kino gisabisho. Kira noneho n'abakristo ba mbere byarashika bakagira ico badahurijeko, no gutata bagatata. Ego ntibibatangaze, bagatata kandi ari abakristo. Abarundi bati nta nyambo ibura gahonzi kandi nta vyama vyerade. Muri iyo ntumbero rero hinge turabire hamwe intambamyi z'umuvukano n'ubumwe mu bakristo ba mbere. Dusomye ibaruwa umutumwa Paulo yandikiye Abanyagalati, turabona ingene mu muryango w'abakristo ba mbere hadutse amatati. Mu kutubwira ayo matati yashikiye abakristo ba mbere, so kugira ngo twumve gusa ko nabo nyene bari abantu nkatwe bashobora kugira ivyo badahurijeko. Nukugira nyabuna twumve ingene amatati yabashikiye, bagaheza bakicara hamwe bakayatorera umuti, kuko bari bazi yuko babwirizwa kubana mu bumwe no mu rukundo nk'abavukanishijwe n'ibatisimo imwe muri ekleziya. Naho vyashika bakagira biza gutosekaza ubumwe bwabo, baguma bazi ko basangiye uburaro n'uburamuko, ko basangiye kandi ugupfa n'ugukira. Muti ayo matati yoyo yadutse yarayahe? Tugomba kubabwira amwe mu matati yashikiye abakristo ba mbere. Nta handi yazananye atari mu mico n'imigenzo batahurizako. Abakristo baturutse mu Bayahudi bashaka guhatira kuri bene wabo b'Abagreki bemeye Yezu Kristo kwitegeko ryo kwigenyeresha, nabo baravyanka. Ayandi matati yarafatiye ku migenzo yerekeye ivyo bafungura. Bamwe bati nta kujya ivyabagiwe ibigirwamana,
abandi nabo bagafungura vyose ataco bacaguye, mbere n'ivyo vyabagiwe ibigirwamana bakavyihereza atangorane. Haravutse kandi amatati afatiye kubo bofatira ko akarorero hagati ya Pawulo na Baranaba. Abatumwa baracanamwo kandi Pawulo na Petero, kuko Petero yari yategereye ko abwirizwa kwakira bose mu muryango adacaguye umuntu n'umwe, nivyo yari vyahishuriwe na Mutima Mweranda w'Imana. Abatumwa bamaze gucanamwo, muca mwumva neza yuko n'ababakurikira babwirizwa guca bacanamwo. Bamwe bati jewe nemeye gukurikira Pawulo, abandi nabo bati nanje nkurikiye Petero, na kare niwe yagendanye na Yezu Kristo. Basokuru bati ibuye riserutse ntiriba ricisha isuka. Ahandi naho bati ibigiye inama bigira Imana. Umuti w'ivyo vyose wabaye uwo kwemera kwicarana ngo bayage ivyabatandukanije, bigatuma mbere haduka injyane mu muryango. Barongowe n'abatumwa baremeye ko hari kutumvikana hagati yabo, kanatsinda ngo ntawuhisha umwotsi inzira ikwirasha. Vyaraboneka ntivyaragaseseshwa rumuri. Ico bahurije ko nuko ivyariko birabacanishamwo vyohagarara, bose barabihurijeko. Pawulo ati bamwe mwigira ngo muri aba Pawulo, abandi ba Apolo, abandi nabo ngo turi aba Kefasi. Ati mbega none mwibagiye ko mwese muri aba Kristo? Iyo abantu bicaranye bakayaga ibibacanishamwo nta nkeka biratorerwa umuti, bagaheza rero bagashika kuco bahuriza ko bose. Abahoze mu idini ry'Ikiyahudi bahavuye bumvishwa ko mu Mana atamacakubiri arimwo, ko yakira bose idacaguye. Baraheza rero barumva ko batosubira kuremera bene wabo bavuye mu Bagreki, ntibari baremereze ya mategeko ya kera. Abakomotse mu Bagreki nabo barumvishijwe ko hari ivyo babwirizwa guheba, n'ivyo iyo abantu bicaranye hagize ikibacanishamwo, umwe araheba iki uwundi agaheba iki, kugira ngo bashire hamwe, bagaheza bagahuriza rero hamwe. Baraheba rero ivyabagiwe ibigirwamana n'ibitera soni, andiko mvuga abahoze ari Abagreki. Ubuzima buraheza burabandanya, umuryango w'abemera Kristo ubandanya waguka. Natwe rero tubafatire ko akarorero keza mu budasa bwacu, ubutandukane mu myaka, kudahuza ivyiyumviro, kuba tudasangiye ururimi, imico n'imigenzo, birashobora kuba intambamyi mu gihe twemeye kugururira Sekibi, mu gihe twemeye kugururira gateranya, kwidashaka ko abantu babana mu bumwe. Tugabe rero natwe mu mibano yacu no muri ya mihari n'imigwi y'ubutumwa. Mutima Mweranda we yayoboye abakristo ba mbere, akabafasha kunga ubumwe bari bataye, abandanye kutuyobora natwe. Ibi duhejeje kumva vyashikiye abakristo ba mbere ntibiduce intege bavukanye, ko duhave tugira tuti kubana mu rukundo n'amananiza. Urukundo mu kibano rurashoboka, ego cane urukundo rurashoboka hagati y'abafise ibibatandukanye. Turiko turagira igisabisho hamwe, davye abo turi kumwe nta shurwe riri hafi yacu, ariko nashaka gutanga akarorero kw'ishurwe mu budasa bwacu. Turamaze kubona ingene abahinga mu gutegura amashurwe bagenda baracanga ayadasa, barafata iryera, iritukura, irisa n'umuhondo, irisa n'icatsi kibisi n'ayandi. Iyo yose agiye hamwe, amaso yacu araraba agaheza agahimbagwa. Abazi kuririmba nabo barafise ukuntu batondesha abaririmbyi ku majwi atandukanye, irya mbere, irya kabiri, irya gatatu n'irya kane. Ijwi rya mbere n'irya kabiri bakicara imbere, irya gatatu rikicara inyuma y'irya mbere, irya kane naryo rikicara inyuma y'irya kabiri. Amajwi agaheza agahurira hamwe agasamirana, ugutwi kumvise kukaryoherwa, umutima nawo ugaheza ugashikirwa, ugahimbagwa, maze umuntu agasanga yibereye mu ijuru atabizi. Ubudasa bwacu rero mu migwi n'imihari no mu mibano rukristo
canke mu mashirahamwe atandukanye duhuriramwo iryo tunga ryacu bavukanye. Duhura dufise ingabirano n'ubuhinga bitandukanye, tugaheza tukabishira hamwe kugira ngo dufashanye gutera imbere muri vyose, kuko umuntu agirwa n'uwundi. Kabasangiye umuryango wagutse ari wo Ekereziya, turahamagariwe gushira hamwe ingabirano dufise. Ntituzizike nk'umwe yazika itunga yabikijwe na shebuja, twumvise mu nkuru nziza y'uyu munsi abashoboye kuja gusenga. Pawulo Mweranda niwe atwibutsa ko duhabwa na mutima ingabirano zitandukanye kugira ngo tuzikoreshe mu kubaka umuryango wacu wa Ekereziya. Kuja hamwe rero mu mihari n'imigwi tukicarana dufise vyinshi bidutandukanya, n'uburyo bwiza bwo kumenyesha inkuru nziza abashegeshwe mu mitima yabo n'agatima k'amacakubiri. Twahamagariwe kuba abatumwa b'ubwami bw'Imana mu bantu. Turaheza tukarengera ibidutandukanya ko tuzi ko muri Yezu Kristu twese twabaye umwe. Abaririmbyi bati shimira Imana yatugize umwe, kuko iyo ataba Yezu ntitwari kumenyana. Twese twarahujwe n'Imana, twarahujwe na Yezu Kristu, kanatsinda twese twitwa aba Kristo. Yezu yabwiye abiwe ariko arabasezera ati urukundo mufitaniye niko ruzobaranga hose ko muri abigishwa banje. Kubana nk'abavandimwe kandi dutandukanye biraheza bigatuma abandi bahinduka, aho bagira bati ingene bakundana. Uko niko baba Kristo ba mbere bahinduye abatari bwanyugwe, ko bama baninahaza Imana kandi bakakiranwa ubuntu n'igihugu cose. Umukama nawe agaheza kongera iminsi yose kuri uwo muryango abarokowe. Ni muri iyo ntumbero mbere Papa Paulo wa gatandatu Mweranda mwikete yise kumenyesha inkuru nziza yatwibukije ko kumenyesha inkuru nziza atari amajambo gusa, no kubana neza n'abandi n'ubundi buryo bushasha kandi burashe bwo kumenyesha inkuru nziza. Turabwirizwa rero kumva ko twabaye ibemwa bishasha tukiyambika Kristo. Nta Muyahudi, nta Mugreki, nta Muhutu, nta Mututsi, nta Mutwa, nta Murundi, nta Munyarwanda, nta Muzungu canke umwirabure, twese twabaye umwe muri Kristo. Hariho benshi mu migwi n'imihari bamaze kurengera mu mitima yabo agatima k'amacakubiri. Ego cane, ivyo twese turabizi kandi turabibona aho duherereye. Ivyo rero twobikengurukira Imana uko ari itwungira ubumwe, ikaduha kubana mu rukundo rwo ruranga aba Kristo. Byorage twarazwe na Kristo. Kubera intambwe bateye mu kwemera, hari benshi bemera kwitangira abandi, mbere bagaheba ubuzima bwabo n'itunga ryabo, bakemera kwigura abandi, bagafasha abahuye n'ivyago batarinze kuraba ubwoko canke iyo bava. Barabaye inkingi z'amahoro mu ntambara twagiye turacamwo mu gihugu cacu. Imana izobaha impera yemereye abaremesha amahoro. Nagomba gusozera abavukanyi, ariko mbere yo gusozera ndababwire ibintu bikuru bikuru tubwirizwa kwitwararika kugira ngo tubone kubana mu rukundo n'ubumwe. Turabwirizwa ubwa mbere gukomeza imigenderanire myiza mu mihari n'imigwi yacu hamwe no mu mibano rukristo. Ubwa kabiri ntihagire ushira imbere ineza yiwe gusa, ahubwo twitwararike twongere tugwanire ineza ya bose nk'uko abakristo ba mbere babigize mu nama i Yerusalemu barongowe n'abatumwa. Kuja inama n'ingingo ubugira gatatu mu bikorwa vyacu vyose. Kwihatira kuja inama n'ingingo. Ubwa kane ntihagire uwigira sindabibazwa ku bibazo biraba abasangiye umuhari, umugwi canke umubano rukristo. Ubugira gatanu guha agaciro umuntu n'ivyiyumviro vyiwe. Ubugira gatandatu aribwo bwa nyuma gusangira neza vyose atawugunze uwundi.